Teman-teman, malam ini saya sedang ditemani oleh seseorang yang sedang tidur dengan gayanya yang khas, ngorok. Ngorok mungkin sebuah kebiasaan yang susah untuk dihilangkan, mengingat mengorok adalah terjadinya penyumbatan pernapasan atau terjadi salah satu ada yang tidak beres pokoknya di pernapasannya hingga akhirnya suara mendengkurnya keluar. Ya, hasil hari ini saya nggak bisa produksi video, bukan karena ini masalahnya, tapi sudah malam dan ya coba saya selesaikan lah untuk event Jastilan tadi, meskipun banyak video yang tidak selesai saya rekam. Mau tahu orangnya itu dia. Bah. Oke, sampai jumpa dulu. Aku baru ngantuk. Semangat.